Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Buset, pantes Neng Mila kagak nongol-nongol dari tadi. Ternyata dia libur tanggal merah. Malah gue udah pede banget. Aduh, malu, malu. Ngapa tanggal merah kagak nawin banget ya? Kagak tahu kali, gue pengen ketemu Neng Mila. Tunda dulu kek, tanggal merah besok. Aduh, jadi gegan ada gue. Bisa galau merana. Suwe bener dah. Gue udah getol-getol bangun pagi buat ketemu Neng Mila. Taunya dia libur kerja. Kagak nawin banget dah tanggal merah. Kalau begini kan gue jadi pemasaran. Lah, dari mana lo, Wer? Biasa, dari pasar. Kagak nyangka gua. Di balik bibir yang membleh, ada jiwa keibu-ibuan juga di dalam diri lo, Wer. Mata lu, kalau agak terpaksa juga gua kagak bakalan mau nyuk. Buset dah, marah amat lu. Ke ruko gua yuk, kita lihat kerjaan Sungkem sama Toil. Udah beres apa belum dia? Lah, kuy. Tapi anterin gua dulu naruh sayuran ya. Ya udah, kan emang lewat rumah lu. Iya ya, kak. Ayo dah. Dah, udah main di Zeus, di Intes, sampai di Mahyong. Kagak ada skater gratis. Pahit amat ya ini main. Biasa admin sialan. Kom. Penasaran dah gua kalau begini. Depo lagi kagak ya? Kom, sungkem. Ngapa sih, Il? Kayak kambing nyari emaknya lu, manggil-manggil aja. Gak tahu gua lagi berjuang apa. Hei, sungkem. Kerja main HP aja lu dari tadi. Bantuin gua ngecat lah ini. Ini kan gua bantuin, Il. Bantuin ngapain lu? Dari tadi main HP aja. Bantuin doa, Il. Biar supaya lu cepet kelar. Buset dah. Lagian gua kagak butuh doa lu. Emang doa lu manjur apa? Udah cepetan bantuin gua sini. Udah, ngasih aja dulu. Gak ada Bang Toing ini. Santai aja dulu. Ntar kalau ada Bang Toing, baru udah kerja lagi. Ini nih, yang bikin pengangguran makin banyak. Udah dikasih kerjaan, bukannya dikerjain, malah disia-siain. Dasar pemuda males lu. Pantes lu, agak sukses kem. Ya ilah, yang kerjanya rajin aja tetep gak sukses-sukses. Itu lu tahu, yang rajin kerja aja kagak sukses, apalagi kayak lu yang males. Blangsak dah lu. Udah ngomong mulu lu, Il. Santai aja dulu, gak ada Bang Toing. Lagian dari tadi kerja keras mulu. Masuk dulu mah, bisa keles. Kom. Udah santai aja. Kom, sungkem. Ngapa sih, Il? Ada Bang Toing. Udah, Il, ayo kerja. Biar dapat selesai nih kerjaan kita. Jangan ngasal mulu, Il, kalau kerja. Kita harus rajin bekerja biar cepat selesai. Ya gak, Bang Toing? Kam, sungkem. Gimana mau jadi orang lu? Kalau kerja kuliah aja, lu main-mainin. Gimana mau bayar kontrakan lu, Kem? Kalau lu males-malesan. Anu Bang Toing, tadi saya lagi WA keluarga saya di kampung. Emang gua kagak tahu lu lagi main slot. Gua tahu, Kem, suara-suara kehancuran. Kem, kan kemarin udah gue bilangin lu. Mau sampai kapan lu ngasih duit halal lu ke bandar slot? Sampai lu bener-bener kagak punya apa-apa baru sadar gitu. Kagak bakal menang lu main slot, Kem. Susah, Ing, nasihatin bocah kayak sungkem. Dia mah makin dinasehatin makin jadi. Udah pecat aja, Ing. Biar dia nggak punya duit buat depo. Percuma kalau dia dikasih kerjaan duitnya dipakai buat depo sama dia. Sama aja kita membuka jalan kehancuran buat sungkem. Jangan Bang Toing, jangan pecat saya. Makanya jangan depo mulu lu. Mendingan duitnya buat keluarga lu di kampung. Abisnya, Mang, saya udah depo banyak, Mang. Tapi belum kembalikan modal saya. Kali aja kalau saya depo lagi bisa kembalikan, Mang. Kalau udah kebalikan, baru dah saya berhenti. Modal lu kagak bakalan balik, Kem. Ikhlasin aja. Kalau lu mikirnya mau balik modal, kagak bakalan bisa berhenti lu. Yang ada makin dikuras duit lu. Sekarang judi slot udah jadi salah satu yang bisa menghancurkan hidup, Kem. Udah saya bilangin begitu, Bos. Tapi dia kagak dengerin. Udah gini aja, ntar duit gajian lu gua kasih Toil, biar dia yang ngasih keluarga lu di kampung. Setuju saya, Bos Toing. Jangan, Mang. Entar Saya bayar kontrakan gimana? Ntar gaji lu sebagian gua kasih duit langsung buat bayar kontrakan. Saya janji dah kagak depo lagi. Tadi itu yang terakhir depo saya, Bang Toing. Janji penjudi slot itu jarang ada yang tepat. Gue juga dulu lagi gila slot, kagak pernah tepat janji. Udah lanjut kerja lagi. Kalau gue liat lu main slot lagi, awas lu. Gue pulangin lu ke kampung. Gue usir juga dari kontrakan gua. Iya Mang, maaf Bang. Lah, itu kayak Neng Mila ya? Kok dia sama cowok ya? Apa dia udah punya cowok ya? Ketinggalan setar deh gua. Udah ya, Fer, kita balik. Lu balik duluan aja, Ing. Gua masih ada urusan soal masa depan gua. Gua pergi dulu ya. Buset dah, kayaknya penting banget itu urusan. Ya udah, gue balik dulu ya, Il. Kalau sungkem begitu lagi, ngomong aja sama gua. Oke siap bos. Lu ngapa kagak bilang-bilang sih, Il, kalau ada Mang Toing? Tadi kan udah gue panggil lu. Lu nya aja kagak menengok. Jadi nggak enak gua sama Mang Toing. Makanya tobat kem, main slot. Nggak inget emang lu, cerai sama bini lu gara-gara judi slot. Jangan kenceng-kenceng ngomongnya, ntar ada yang tahu. Udah ayo kerja lagi. Oke siap. Makasih ya Bang. Nih Bang ongkosnya. Ya, kagak ada kembaliannya Neng. Udah ambil aja buat Abang. Makasih ya Neng. Sering-sering aja ngojek sama saya ya Neng. Setahun aja Neng ngojek sama saya, bisa bikin rumah saya. Kakak. Ya udah, saya jalan lagi ya. Iya Bang. Alhamdulillah, ternyata cuma tukang ojek. Berarti masih ada kesempatan buat gua. Gua harus jelasin semua ke Neng Mila biar dia nggak mikir yang kagak-kagak soal kemarin. Neng Mila. Ada apa Bang Doer? Ntar ceweknya marah lagi. Cewek yang mana Neng? Abang masih single Neng. Yang kemarin yang pelukan sama Bang Doer. Siapa kalau bukan cewek abang? Yang kemarin itu Ayah, janda yang ngontrak di kontrakan abang Neng. Oh, pantes mesra banget. Ya udah, pacaran aja Bang sama janda itu. Janda kan lebih menggoda. Abang mau jelasin Neng, kalau kemarin itu salah paham Neng. Nggak ada yang perlu dijelasin Bang. Lagian kan abang bukan siapa-siapa Mila. Jadi bebas, abang mau deket sama janda juga nggak masalah. Ya udah, Mila masuk dulu ya Bang, mau istirahat. Iya juga ya, baru sadar gua kalau gua bukan siapa-siapa. Tapi ngapa gua ngerasa udah deket banget ya sama Neng Mila? Rasanya Neng Mila udah ngontrak di hati gua. Apa ini yang dinamakan cinta? Ya Tuhan, jika memang dia jodohku, maka dekatkanlah. Tapi jika dia bukan jodohku, maka jauhkanlah ya Tuhan, agar hati ini tidak merasakan sakit. Ya Allah, jika memang Mila jodohku, maka dekatkanlah ya Allah. Tapi jika dia bukan jodohku, maka jauhkanlah dia. Kalau bisa jangan jauh-jauh ya Allah, ntar saya bingung nyari Neng Mila. Kalau emang lu suka, perjuangin sampai dia yakin kalau lu bener-bener cinta sama dia. Wanita itu suka kalau diperjuangin, Wer. Ada Nyak. Iya Nyak. Dulu bapak lu suka memperjuangin Nyak. Hujan, badai, banjir bandang, tsunami, gempa bumi, semua dilewatin sama bapak lu. Makanya Nyak sampai nikah sama bapak lu. Berarti berat juga ya perjuangan bapak. Perjuangan yang berat akan mendapatkan kebahagiaan yang luar biasa, nah Doer. Kayaknya ini waktu yang tepat buat Doer memperjuangkan cinta Neng Mila. Doer yakin Neng Mila juga suka sama Doer dikit-dikit. Walaupun dikit tapi lama-lama jadi bukit. Ini saatnya Doer membuktikan kepada dunia kalau Doer laki-laki sejati. Bismillah. Semangat Doer. Semangat Doer.